Buenas noches. Les quería decir que si nos querían apoyar a mi hermano y a mí de nuestro canal con Polete y esa, si nos querían apoyar aunque sea con un like, porque no tenemos ni un like. Pero bueno, no importa eso, pero ya ves que llevo bastantes vistas y nadie me da like, por eso les quería pedir si me querían apoyar con un like. Bueno, ¿cómo se llama? Les iba a decir que hoy voy a hacer un nuevo video. Voy a dibujar un perrito bebé. Bueno, empezamos. O un perro normal. Bueno, empezamos. Ay, caramba, mi hoja. Aquí está, ponemos la hojita. Hacemos primero un óvalo así. Después de que tengan el óvalo, le van a hacer aquí así, con su cabecita. Y aquí en medio le van a hacer así. Y luego lo pueden hacer más larga la oreja, más pequeña, o como ustedes gusten. Y aquí, si quieren, le pueden hacer esto así, y se ve más bonito. Bueno, es a mi gusto, ¿no? Ahí está. Esta me quedó un poquito menos gruesa. Pues ya, le hacemos esto así. Ya tiene más sombrita. Ahora le ponemos unos ojitos por aquí así. Le ponen unos así. Intenten que se haga ver lo más posible que esté parejito, ¿no? Se ve más bonito. Bueno, pues así le hacen. Ahora nomás le hacen así. Pintan su naricita. Le hacen así. Aquí le hacen una lengüita si quieren. Y aquí ya nada más si quieren le pueden escribir esto. Esto ya es el gusto, ¿eh? Así. Y ya está. Y hemos acabado a nuestro perrito. Bueno, pues me despido. Les digo un adiosito. Cuídense mucho. Les digo un adiós. Y si pueden, por favor, denle un like. Bueno, adiós. Así nos quedó el perrito bebé.